ó mà ṣe o eégún oníná lọgbọmọṣọ dáná fojúrà jáde láyé. Onírúurú eégún ló wà nílẹ̀ Yorùbá. Ọ̀tọ̀ léégún ọlọ́rẹ́, bákan náà ni eégún aláré wà. Ṣùgbọ́n eégún kan tó ṣeni ní kàyéfì ni eégún dáná fojúrà tó wà nílùú Ògbómọ̀ṣọ́. Yorùbá gbàgbọ́ nínú àṣà àtìṣe léyìí tí wọ́n mú gẹ́gẹ́ bí ọ̀pákùtẹ̀lẹ̀. Oríṣiríṣi aṣọ ló ń bẹ lára egúngún. Oríṣiríṣi eégún ló wà nílẹ̀ Yorùbá. Ṣùgbọ́n ṣá, eégún oníkàyéfì dáná fojúrà ó yàtọ̀ gédéǹgbé. Ọ̀kan lára àwọn eégún alágbára nílẹ̀ Yorùbá, òun ni eégún yìí. Pàtàkì lára nǹkan kàyéfì tó ń bẹ lára eégún yìí ni pé inú iná ló ti ń ṣọlá, inú iná ló ti ń fẹlá. Eégún yìí fẹ́ràn iná púpọ̀, èyí ló sì fún un lórúkọ rẹ̀ dáná fojúrà. Agboolé Alákàṣù nílùú Ògbómọ̀ṣọ́ ní eégún dáná fojúrà fi ṣe ibùba. Ẹni tó ń gbé eégún náà, ìyẹn eégún dáná fojúrà, ni olóyè Sunday Babátúndé. Bó tilẹ̀ jẹ́ wípé akọ̀wé ìjọ ni olóyè Sunday Ọlálérè tí wọ́n jẹ́ ẹni tó ru ẹ̀kún eégún dáná fojúrà, ṣùgbọ́n ìgbàgbọ́ rẹ̀ nínú ẹ̀sìn Kìrìsìtẹ́nì kò dí ìṣẹ̀ṣe àti àṣà rẹ̀ lọ́wọ́. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ èèwọ̀ àti ìṣẹ̀ṣe ló rọ̀ mọ́ gbígbé eégún dáná fojúrà kó tó di pé ó jáde. Lára ẹ̀ ni pé epo pupa àti iyọ̀ ṣe pàtàkì láti fi ṣe ètùtù sí ojúbọ Èṣù àti Ògún kó tó di wípé eégún dáná fojúrà jáde síta. Ṣùgbọ́n ìṣẹ̀lẹ̀ abàmì abanilọ́kànjẹ́ kan ló mà ṣẹlẹ̀, ìyẹn lọ́jọ́ Ajé ọjọ́ 18 oṣù kọkànlá ọdún yìí. Gẹ́gẹ́ bí ìròyìn ṣe jáde pé olóyè Sunday Babátúndé Ọlálérè tó jẹ́ ẹni tó ń ru ẹ̀kú eégún dáná fojúrà nílùú Ògbómọ̀ṣọ́ ti jáde láyé. Gẹ́gẹ́ bí ohun tí ó tẹ̀ wá lọ́wọ́, ìyẹn ìròyìn tó tẹ ìkànnì Yorùbá Gidi lọ́wọ́, jẹ́ kó di mímọ̀ pé Babátúndé dágbére fáyé lẹ́ni ọdún 56. Àwọn ẹbí olóògbé náà fìdí ẹ̀ múlẹ̀ pé ilé ìwòsàn ẹ̀kọ́ṣẹ́ ìṣègùn fásitì Bowen tó wà nílùú Ògbómọ̀ṣọ́ ni ọkùnrin náà dákẹ́ sí. Àwọn ẹbí Babátúndé sọ fáwọn oníròyìn pé lọ́jọ́ àbámẹ́ta tó kọjá ni olóògbé náà ṣàdédé yọ̀ ṣubú nílé ìwẹ̀. Láti ibẹ̀ ni wọ́n ti gbé dìgbàdìgbà lọ sílé ìwòsàn ẹ̀kọ́ṣẹ́ ìṣègùn òyìnbó fásitì ti Bowen tó wà nílùú Ògbómọ̀ṣọ́, níbi tí wọ́n ti bẹ̀rẹ̀ sí ní tọ́jú rẹ̀. Àmọ́ gẹ́gẹ́ bí ẹbí rẹ̀ ṣe ṣàlàyé, ọjọ́ Ajé tó jẹ́ ọjọ́ 18 oṣù kọkànlá, òun mà ní ẹlẹ́mìí gbà á tó di pé Babátúndé tó jẹ́ eégún dáná fojúrà láòkó yìí lọ darapọ̀ mọ́ àwọn baba ńlá rẹ̀. Ilé ìwòsàn yìí gan ni ó dákẹ́ sí. Ọ̀pọ̀ èèyàn ló ti ń ṣèdárò olóògbé náà láti ìgbà tí ìròyìn ikú ẹ̀ ti jáde. Babátúndé di ẹni tó ń gbé eégún dáná fojúrà ní nǹkan bí ọdún mélòó kan sẹ́yìn, lẹ́yìn tí Ifá yàn án pé òun ló tọ́ sí. Àdarí ìjọ, ìyẹn ilé ìjọsìn kan tó jẹ́ wípé òun gangan ló dá ìjọ náà sílẹ̀, òun náà ló sì ń darí ìjọ náà kó tó di ẹni tó ń gbé egungun dáná fojúrà. Ọ̀gbẹ́ni Babátúndé ló ní ilé ọtí kan tí orúkọ rẹ̀ ń jẹ́ Òbúrẹ́kẹ́ tó wà nílùú Ògbómọ̀ṣọ́ nígbà ayé rẹ̀. Ṣáájú ní ọdún 2024 yìí la gbọ́ pé olóògbé náà ṣe òkú màmá rẹ̀ ní agboolé Alákàṣù nílùú Ògbómọ̀ṣọ́. Wàyí o, olóògbé ọ̀hún ló ti dẹni ẹbọra báyìí. Ọjọ́ Ajé ọjọ́ 18 oṣù kọkànlá ọdún yìí ni ó jáde láyé. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ àwọn nǹkan ló rọ̀ mọ́ eégún yìí. Yàtọ̀ sí èyí, wípé eégún náà ní láti ṣe àwọn ètùtù kan kó tó di wípé ó bọ́ síta. Ọjọ́kíjọ́ tí eégún dáná fojúrà bá jáde síta kò gbọ́dọ̀ fojú rí iná. Iná kankan ò gbọ́dọ̀ fojú rí.
yálà iná olóúnjẹ ni o tàbí iná òde ayẹyẹ tàbí iná èyíkéyìí. Ẹ má ṣì mí gbọ́, kì í ṣe iná mọ̀nàmọ́ná, ìyẹn electricity, iná fire ni mò ń sọ. Tí eégún yìí bá fojú rí iná mìíràn yàtọ̀ sí èyí tí wọ́n máa ń dá sí ẹ lára, yóò kọjá lọ síbi tí wọ́n ti ń dáná ọ̀hún, yóò sì lu iná náà pa. Kàyéfì ibẹ̀ wá rèé, ohunkóhun tí wọ́n bá gbé ka orí iná yìí, ó máa tutù lẹ́sẹ̀kẹsẹ̀ ni. Bákan náà ni yóò dúdú, nítorí pé gbogbo ìgbà ni òtútù máa ń mú eégún yìí. Ìyẹn ẹnikẹ́ni tó bá ti gbé ẹ̀kú náà wọ̀ débìí pé iná yìí ni ó máa fi ń gbọnra òtútù dànù, bẹ́ẹ̀ kì í mọ̀ pé iná ra òun ni wọ́n ṣe ń pè ní dánáfojúrà. Àti wípé lọ́jọ́kọ́jọ́ tí eégún yìí bá jáde, eégún mìíràn kò gbọdọ̀ fojú rí. Ọjọ́ 7 gbáko sì ni eégún dánáfojúrà máa fi ń káàkiri ìlú. Ṣáájú kó tó di wípé eégún yìí jáde síta ni wọ́n á ti lu agogo kárí ìlú láti fi tó àwọn èèyàn létí. Yàtọ̀ sí èyí, ọjọ́ 7 ni wọ́n máa fi ń rẹ ẹ̀kú eégún yìí kó tó di wípé ẹni tó bá máa gbé e gbọ́dọ̀ gbé wọ̀. Eégún dánáfojúrà jẹ́ eégún kan tó lágbára púpọ̀ nílẹ̀ Yorùbá tí kò sì ṣeé fọwọ́ rọ́ sẹ́yìn. Láìpẹ́ yìí, níbi ọdún àṣà àti ìṣe tí ó wáyé nípínlẹ̀ Ọ̀yọ́, léyìí tí ìjọba ìpínlẹ̀ Ọ̀yọ́ gbé kalẹ̀ fáwọn oníṣẹ̀ṣe láti rí bí eégún yìí ṣe pidán tó sì jó. Lọ́pọ̀ ìgbà, inú iná alágbára ni eégún yìí ti máa ń fara rẹ̀ hàn, tó sì jẹ́ wípé tí wọ́n bá ti dá iná yìí tó ti ń jó, àárín iná yẹn gangan ni dánáfojúrà máa wọ̀ lọ tí kò sì ní pa á lára. Bákan náà ló jẹ́ wípé nígbà míì ẹ̀wẹ̀, á lòṣó, wọn á dáná sí i lára, iná yìí ò sì ní ipa kankan bó ti ń wò mọ́ lára rẹ̀. Nínú ìwádìí tá a ṣe jẹ́ kó di mímọ̀ wípé ẹni tó ń pẹ̀sà fún eégún yìí ló jẹ́ ìyá tó bí ẹni tó ń ru ẹ̀kú eégún dánáfojúrà. Ó jẹ́ eégún kan tó lágbára púpọ̀. Bákan náà ni ìtàn fi hàn pé ó ṣeéṣe kó jẹ́ wípé irú eégún yìí tún ṣì wà láwọn apá ibòmíì nílẹ̀ káàárọ̀-o-jíire. Ṣùgbọ́n ṣá, ìlú Ògbómọ̀ṣọ́ ni eégún dánáfojúrà ló ti ṣẹ̀ wá. Báwọn kan ṣe ń sọ wípé eégún kan tí wọ́n gbé bọ ojú ogun ni, làwọn kan ń sọ pé àwọn baba ńlá wọn ló tẹ̀ ẹ́ dó. Ṣùgbọ́n ìwádìí wa yóò ṣì tẹ̀síwájú lórí irú ohun tí eégún yìí jẹ́, àwọn àrà mérìíìírí tó kún ọwọ́ ẹ̀ àti àwọn ibi tó ti ṣẹ̀ wá. Ẹ má gbàgbé wípé ìgbàgbọ́ Yorùbá nípa àṣà àtìṣe kò kéré. Bákan náà ni Yorùbá gbàgbọ́ pé ìṣẹ̀ṣe làgbà. Ẹ̀yin náà ẹ farabalẹ̀ kẹ́ wo gbogbo idán àti bí eégún dánáfojúrà bó ṣe jẹ́ eégún kan tó ń ṣeni ní kàyéfì àti àwọn nǹkan míì tó rọ̀ mọ́ eégún yìí. Ó ṣeni láàánú wípé ẹni tó ń gbé ẹ̀kú eégún yìí lọ́wọ́lọ́wọ́ báyìí náà ló ti dolóògbé lọ́jọ́ Ajé, ọjọ́ 18 oṣù kọkànlá. Ẹ láǹfààní láti fi èrò àti ojú ìwòye yín ṣọwọ́ sójú òpó ìkànnì Yorùbá Gidi. Olúwarẹ̀mílẹ́kún Elégbèdé ló ṣe àkójọpọ̀ ìròyìn yìí fún ìkànnì Yorùbá Gidi TV. Bàbá Aládò ọmọ àgbáhùn lálá tí ń pàṣẹ ògùn warawara. Bíná bá rómi àgbàgbé ilé tó fẹ́ jó, bẹ́ẹ̀ tó bá rómi àgbàgbé ariwo tó fẹ́ pa. Bí ṣòro bá fojú kan Bàbá Aládò, gbogbo gànàgànà ara àṣòro á sì balẹ̀ pẹ̀sẹ̀. Bí ìgbà ògùn náà bá bọ́ sómi tó dákẹ́jẹ́, kí ni ìṣòro tó sọra ẹ̀ di ọ̀rẹ́ ìmùlẹ̀ sí Ọlọ́run? Àìsàn wo ló ń ṣe ọ tó ń lọ tó ń bọ̀ tó ní dandan lá ọ̀run oṣù ní àparò kú sí? Bàbá Aládò fúnra ẹ̀ kún ọkọ̀ òkè ògbóǹtarìgì nínú ká fi ewé àti egbò tú ọ̀pọ̀lọpọ̀ sílẹ̀. Bàbá Aládò fúnra ẹ̀ ó ti dé láti abúlé Aládò, ìlú Olórílẹ̀ méje ní ìlú Ìbàrìbà. Ó ṣe pàtàkì kí o tètè kàn sí Bàbá Aládò. Wọ́n bá yín fojú inú fojú àgbà wo tí ń yọ yín lẹ́nu lágọ̀ọ́ ara pẹ̀lú àwọn irinṣẹ́ ìgbàlódé. Ẹ má sì gbàgbé àwọn egbòogi wa tó gbàṣẹ gbòǹtẹ̀ ìjọba. Lego herbal mixture àti Osconto capsule. Èyí tẹ̀ ń rírà láwọn fámásì káàkiri. Ẹ máa pe Bàbá Aládò 08028121088. Yorùbá Gidi TV.
Yorùbá Gidi TV òun ni kẹ́ ẹ máa wò nígbà gbogbo. Ẹ fojú yín ló ń jẹ níbi tẹ́ ẹ ti lè kọ́gbọ́n, níbi tẹ́ ẹ ti lè rí àwọn àṣà Yorùbá tó yanjú. Yorùbá Gidi TV òun ló mú ètò rere wálé ayé, níbi tẹ́ ẹ gbé fẹ́ kọ́gbọ́n, níbi tẹ́ ẹ gbé fẹ́ kọrin. Yorùbá Gidi TV òun ló ń pè yín kẹ́ ẹ máa wò nígbà gbogbo. Yorùbá Gidi TV. Ibi tá a ti ń fún yín láwọn nǹkan tẹ́ ẹ fẹ́, àwọn nǹkan tó ṣàǹfààní tó yẹ kẹ́ ẹ máa wò nígbà gbogbo, nígbàkigbà. Ìbẹ̀lẹ̀ wà yìí máa subscribe sí, subscribe tẹ subscribe sí. Yorùbá Gidi TV.